Real Estate Channel pan muak ung ei. Ei, tuni pen September 11, 2022 hi inah, Zorec pan inah, real estate tawh kisai, inn le lo tawh kisai, leitang tawh kisai zong, thu kikupna a nei nuam hi hang inah, tuni tak pen kikup ding thu inah, why and how to invest in rental real estate ci inah, hih tawh kisai inah, tuni kikup ding thu tawh kisai, host hong sem ding keimah hi ing inah, ka min Daniel Vung Lian Mang Tangpua, ka beh min Tangpua hi inah, hiah ka zawlpa Mangpi mah hi inah, amah zong, Vung Lian Mang mah hi inah, ko tuni pen Vung Lian Mang te ni hi mai in ci inah, Vung Lian Mang le a ki interview ding hi ung inah. A thei penpen mah le kei ung inah, ahi zong inah min hoih tuaktuak hi in ci inah ko gel tuni hong kiview ning inah, nai 6, Eastern nai 7 le Central nai 6 a kipat ding ci hi inah. Upmawh lopi inah, Zoom pen hong lem het lo, camera hong lem lo, aw hong kem lo, lem lo ci a kipan, sharing lem lo ci a kipan tampi tak hong om ahih man inah, a kikha thei lo, hong kha pak thei kei mawk ung inah, tun nai 7 le a lang phial bial, phial phial a sat ta hi inah, lawmte den hong lut masate zong thum ung inah, bangmah hi zong inah, ko gel nih le hiah Lian Kim a cih, aman audio pan ngai in ci inah, ko teng thum hi photphot nung inah, bangmah hi zong inah, tawmkhat edit bawl inah khah kik le hong cih ngaihsutna nei ung inah, a vekpi tungah a masa nong muak ing inah, tua bangmah inah tawmkhat zakaina le lemtan lohna teng kipat tung ahih man inah, nong theisiam ding uh, nong maisak ding uh tua hong thum nuam ing ei. Inah, tuni kikup ding thu pen rental tawh kisai ci mai ni inah, real estate pen i theihsa mah bang inah, koikoi ah ci mai ni, leitungah leitang mah zong thupi kisa hi inah, leitang buai a zong kibuai hi mai inah, gam khat le gam khat kido cih khawng mah zong a tawpna leitang vai mah zong hi mai inah, hun khat lai inah Nimuin Empire i cihcih British Empire bang inah zong leitang leitung bupi seh li suah seh khat phial bang a na uk ngei, a na la ngei zo hi inah, leitang pen thupi mahmah ahih man inah kibuaipih tek hi inah, leitang i cih pen kibawl beh nawn lo ahih man inah a ciangtan om inah, tua mah zong dungzui mah inah zong, leitang neih ding, lagam neih ding, inn le lo neih ding mah zong kihanciam tek hi inah, ei mite dekdek bang pen inn mah nei tek leng cih zong kilunggulh hi mai inah, nei inn nei ta kei leng zong i neih khempeuh tawh, an nek tui dawn bang khiam phial inah, buhcim tui siang i hawp phial zongin ci inah inn neih ding hanciamte hi hang a, America i tun dekdek tak ciang hanciam vivete hi man inah, inn neih ding pen thupi zah khat mah inah, hauhna i cih, i sum le pai zon zong thupi mahmah in tua kawmkal mah inah, en ni khat, pek khat, pek nih, 10, 20 i thalawh tawh pen bel gamlapi zong kitung zo pha lo ding dan hi mai inah, mi hi leitung hi inah, America hi inah, mihau 90% valte i hauhna khawng i et tak ciang inah, real estate mah tawh zong kizom ahih man inah, mi bangin ei hau pah pukpuk zo kei zong inah ei nuntakna nuam khop ding ciang ei sep theih khat zong om tei ding ahi ciang ci inah tua ngaihsutna tawh, ko gel tuni in kipan ding hi ung inah, a thei pen cih bang hi kei ung inah, ko sanga thei zaw, siam zaw le tuicung nei zaw tampi tak om inah, tua teng i a tuicung mah zong a kilakhia nuam le a kizangkhia nuam hi inah, tua mah bang inah en zong i theihsa tawmkhat mah zong lawm le gual hawm le hang, amau zong phattuampih thei ding ahi ciang cih tua lunggulhna tawh hong vaihawm tentan hi ung inah, tuni hih bang dan inah i kikup khop theih nakpi takin a lungdam hi. Inah, kei pen hiah Tulsa, Oklahoma pana hong kipan hi ing inah, hiah lawmpa, Lawm Mangpi pen amah Michigan mah te lawm. Michigan, Grand Rapids City maw? Grand Rapids City, Michigan. City. In, nang tawmkhat hong kigen ve le mah te lawm. Ai ve, ka min, kei zong ka min Pi Vung Lian Mang mah hi in. Kawlgam a thei bel, a tamtam bel thei lo hang. Ka pa bel SB Thang Khan Pau maw, Yangon a om. Na pa bel kithei bel. In amah ing patta sa ci ding hi maw, ka pa ten sang ka sakin tawmkhat hi lam tung ciang, Manglai sin kikul khol lo, tua pan a US bel tun cil a haksa mahmah hi hang, damdam a, na sep kawm mah hi real estate lam ah maw, hi Kawlgam mi teng hong hi ko khua hi Lumio pawng sung ci ni mi minam tuamtuam pai ciang a inn kilei nuam tek ciang a hei lam a kei kipan kha in. Tuni bel tua i topic lian gen pah ding ci leng, ci leng bel hi bang hang a hi rental lam a ken hih ci maw. Kei bel tun hi lai lo se bel poisa sem yo in ei ko ei pau bel poisa hi pong in a hang real estate agent sem in ka sep zo kum 9 val, kum 9 cing ding hi ta, sorry. Kum 8 val, kum 9 cing ding hi ta in. Tun hi ka sep kawm mah ken inn zong na lei kha ci ni maw. In ci dan in tua teng tawm khat nung sin piak nuam ci leng mate tua le. A topic bel Wang Pin nang koi dan bang hang a hi rental gen pah leng maw. Bang hang a rental sep huai hiam? Tua le sem ding hi leng koici pat ding hiam maw taw. Tua le bang hang a ci pen hong kei hi muhna maw, kei hi muhna gen masa leng. Ka kipatkhiatna ci leng. Kei zong a tunga bel cian lian lo. 2017 a lei khat lei pongin ka ban sung sung om ciang ken pen hua laibu hua pa khat tawm khat sim kha e maw hi Robert Kiyosaki ci, Japanese pa maw. Tua pa sim kha in tawm, ama hi video te tawm ngai kha in. Tua le i sum pen ban sung om le si ci. I sum te pen bangmah na sem nawn lo ca si dan suak e ca cin ka sum ban sung om lian le 20, 30, dollar 20,000, 30,000 om lian le ka ci kei bang hi teng bang hi ding bang hi bang a koih ding ci ngaihsun in. Tua pan a lei sin e. Inn khat a masa bel invest nai lo in a hang flip sawm e maw inn khat. Flip sin ding cin flip ci ciang a hi a bawl a kisia bawl dingin zuak kik ding ci. Khat lei man ngei teng khat le 20,000 a lei ba mah tawh ken 20% down a lei in. 2017 maw, bang hun lai tua pen? Bang ci? Bang kum ei ta tua pen? 2017, na thau se, na thau tua lian, ka flip sawm bel 2016 ai. 16 a flip ding a ken lei in zong flip takpi zong bawl in ka bawl khit ciang a ka zuak le 15 kim bek cian e maw. Teng khat le 20 a lei in ka zuak kik ciang a khat le 60 a khawng in. A hang ka hi expense ni ka zatsa hi in a bawlna teng ka noh khit ciang, tua teng ka dokkhiat khit ciang a 5,000 kim bek cian. In kikaihsa lo lo. A hang la tua lai a bel ken kikaihsa. A hang tua zawh tun bel en kileng tua ka zuak pen kisik kik lua. Tua inn pen tu le taka teng 3 val deuh man ta ding ai maw. In tua zah ta ka ai cia tua pan a, tua ka zuak khit lian ciang ken tua pen tawm khat tel kik in ei. A hang tua lai a pen mi sapsak leng koi dan a mi koi ci zon ding ci khawng zong tel lo. Ai ciang a zuak mai kha ci pak ni. A 17, 2017 ciang pen khat lei kik leuleu teng khat le 53,000 a kizuak khat. Hi ranch hin maw, four bedroom, two bath khat lei. Ka lei sin le bawl in 4,000, 5,000 bei a bawl lawmteng tawh bawl, bawl zal a bawl hin lawmte sam in bawl. Tua khit teh inspection hihsak. Inspection ka hih, ka bawl ma deuh a, ka lei ma bel inspection ka hihsak ciang a ka inspector pa pen ama pute khat in Dutch te mah hin. Aman pen hi dan rental li maw nga na nei ve. Tua le ken amah dong lian, ei, nang koi ci ci. Ken management company khat zang maw. Hi ka inn teng pen hong tavuan laksak ding hi. Ei kiang a bang hi US a bang bel apartment management ci dan ei maw. Tua dan a property management company khat zang ing ci. Tua pan a ken, ei, tua le a contact pia uh cin. Ken tua set tua lian in ka inn ka lei khit a man ciang a amau ka ap sin le amau a sap ding muhsak. Ken ka payment pen 1,100 khawng hi na hiang tua a sap ding hong zongsak in 1,700 a sap ding mu lian e. Tua le ei sai kikaihsa lua. Kikaihsa lua ta. Tua pan a, tua tawh tua kum pen kha 6 kha 7 khawng ka ngak sin le pongman pian senpi ci ni maw. Tua le kei zong ka inn zuak teng tua senpi pian kai ciang a tawm khat inn ka zuak teng, sum hong lut ciang a, a mai kum ah nih cina lei to e maw. Hi ciang a Ka muh kik ciang a tun tu ma kum khat kum nih a tawm khat tel kik ta. Bang ci le tua ka lei pen, hi tua kawm a ken zong lei la to kawmkawm in. Bang hang hi, bang hang a lei hi ta na hi to suak ken zom to suak hiam ci le. Ei pen hi nai 9 pan nai 5 nasep maw. 9 to 5 nasep tawh pen 60 cing ciang zong income teng kicing zo lo ding. Tun 9 to 5 sem a, mi khat in 50,000 kum khat a lut leh, a kum 30 kim khat in maw, kum cingsa kum 30 kim khat in kum 30 na sem lai leh pen dollar 12,000 kim a zat vet kei leh tua zah a nei ding ahi maw. A hiang ei i expense teng nok dok khia khin a 20% a khawl zawh leh 240,000 kim nei ding ahi ve. Ahi maw. Tua pen a khawl zawh leh hi lai maw. In tua ciang a tua dan tawh pen ei pen na sem lo a kei zong na i sep nop leh ei hi choice tawh maw, ei hi i ut dan tawh i sep nop leh sem ding, sem nop kei leh sem lo ding cih dan a piang theih nang pen nilan ka ngaihsutsut a ka et et ciang a hi inn sapsak dingin en bante kiang a tawi ding. A sap ding ten ong piaksak ding maw. Bante kiang en a, en tawi, en down payment tawm cik khat tawh um a, 15,000, 10,000 kim down a, 200,000, 300,000 kitawi ding. Mi sum tawh en lei a sap ten piaksak. Tua pan a kum, tu zawh kum 20 pan 25 kim, refinance hi a 20 kim, 25 kim a bawl kik leng. Hi pen, bang a, amah le amah ki pay off ziau dingin, en pen a sap man ne thei ding, tu zawh kum 30 ei pension lak ding ciang, cih khat ken mu e maw, tua ka muh khiat ciang a, hi ka na a hoih koi dan a, na sem a dangte pen tun business khawng bang hi leh en khat manage kul lai ve maw, en tavuan lak ding. In tua pan a, a hiang hi pen amah management company ten ngetsak dingin, hi cia income lut lut ding dan khat in a kisin khit ciang a, amah le amah kisin dingin. Ci, tua teng ka muh ciang a kei tua lam ah, real estate investment lam ah pai ci o. In hi a, tua invest teng a hoihna lian tua teng a kong gen sa dan ma cash flow om ding ci o, cash flow. Tua ciang a inn man pen khang lai. Appreciation. Appreciation, tua ciang a cash flow. Tenant maw, i inn sam ten loan pay down in. Ei piak kul lo amau na pia. Tua ciang a tax benefit pen a hoih penpen. US gam hi tax code a pen nasia penpen hi pen. Bang ci leh kum 27, 27 and half zah man pen depreciation ki claim kik thei ciang a. Kum 27 lang sung maw? Lang maw. Tua teng hi amah hi a nitna ci dan ciang, i inn hi a lui, mi inn sa pai ciang ei a lui tektek in kisia tektek ci. Nitna ci dan a. Ki tax a kiwa khat ki thei ciang a, ki claim ki thei ciang a. Income pen, tua rental income pen tax piak kul lo. Cih teng tawh a benefit pen a vek a hoih vive maw. Tua ci, tua teng mu e, mu toto. Ci ni, ka nong leh la toto, mu toto, tua pan a. Hi pen ei bek tham lo, ei 50, 60 i cing ciang a vek a kisin khin leh, a um a thum le li nei. I tate, i tute khang ah amau na luahsuak thei dingin na sep kul lo ai kei zong, a sem phial zong, a sangkah a nang ai zong, i maw, amau hi, ei dan a hi US tung cil a, ei tak a kipei kei a, koi cia, haksat tak a, a phut khak loh nang cih pen. Tua hang a hi pen hi huai cih khat mukhia e maw. In, ka et ciang ahi, hi pen, i kipan nang zong pen mindset i kikhel kul masa. I mindset pen, nasep income pan tun ei a pen, ei a en pen a tamzaw ei Zomi ei zong hi, ei Kawlgam mi general a en leng pen, en pen nasep pan a bek income pai thei ding. Ci en sa. Maw, nasep, na i sep le bek a, na i sep le bek win-win lut thei ding. Sa. Tua dan thei lo, na sem dingin, khawl dingin, i khol teng pen tun pawlkhat in na sem khol in a hiang a sum a neih uh ciang mawtaw maw, credit card tawh van lei puan kizepna a nengneng lei in tua lam a zang e maw. Na sem khol ding tua pan a tua teng tua i sum pen tua inn ah invest khit ciang a, a inn teng i neih khit ciang tun asset piang ta hi maw, inn teng pen asset hi ta ci pa ko, income producing asset ahi nang a. Bawl ding tua pan a mihau ten pen asset pan a income a bawl ziau e maw. En pen job pen income a tua ten. A mihau pen asset lei ciau tua dan a asset ci ciang a inn tua dan a khasum a bawl thei inn ci pa ko, mi sak thei inn. Apartment ahi zong, hi condo ahi zong maw, hi dan hi mihau ten tua dan na lei zaw in amau a sum teng pen asset teng tawh income a khel to e maw. Hi inn teng in win ngui lut ding a maw. Cin tua khat i muhkhiat kul a mu e maw ken. In job nasep bek tawh income i cih le bel i sih dong na kisep kul ding hi mai. Hi ma. Tua dan khat a mu e. Tua ciang a na i sep theih laitak a i khol zawh zahzah khol. Khol ding tua teng pen asset a, asset ci ciang a dan a i gen dan ma inn le lo maw. Inn le lo mi sap ding, a sapna tawh mah le mah kipei theih nang a koi ci hih ding cihte zong tuate bel topic dang khat in teisei mahmah lo bel lut lian lo ding ci pa ko tuni bel amah. I kipatna zong in tuate bel damdam a kigen to thin. I income, i khol, i saving tawm khat teng pen pawlkhat in stock lam a deih ten stock, crypto lam hi ten crypto. En tuate zong sia ci tuan lo a hiang a volatility pen tawm khat, volatility ci ciang a hi amah kiam thei kah thei maw. Tua bel kiam baih khang baih. Kiam baih khang baih, en pawlkhatte tua kizo a hiang kei bang kizo lian nai, kizo lo tawm khat san ngei a hiang kizo lo lo ka ciang a kei a ding hi hoih pen in ci cih khat ngaihsun maw lo lo se. I saving teng pen bante hi hong tawi theih nang down payment zah i neih ciang a inn ah mi in sap theih dingin a sap man ah amah le mah, a sap man tawh amah le mah a kipia thei ding inn ah khel tua dan a bawl lian ding. Inn ah suah lianlian ding, i saving teng pen inn ah suah lianlian leng. Tua hi le pen hi inn pan a win ngui kine thei pan ding. Maw, tua khat deihsak in kan zo tun hi ko khua thei hi kei ka client te maw, kei ka inn leipih ka zuakpih te. Tua pen deih taka sin pia. Hi dang bel ken zong cian lian lo in zong hi ka hih puangang a hoihna zong thei lo nai lo cu nungkum kima tawm khat tel panin tua pan a a laisa hi pen a khat a hi huai penpen a thupi penpen maw, ei hat lai a hi kum 30 pan 60 kal i hat lai a a hi huai mahmah hi cih pen mukhia e. En tua dih kah tua khat muan maw, tua in tua a hiang tua tak tua dan a i tungkhiat nang hi income pan a saving bawl ding tua pan a asset a i khel nang pen i lungsim deih taka kipinsin kul. Baih tua process pen baih vet lo. Ka theih kik ciang tun kei le kei zong en in tun ka hihsa tek in tua i piang nang a pen i ut loh pipi kisem kha e. Income i nei thei nang a pawlkhatte side hustle cin pawlkhatten nasep khit ciang a bang sem beh ding maw, sum ngah ding. Second job. Second job ai phial zong e pen nuam i sakna bel ai tut liuliau le pen tua hi taphet cian kitung zo lo e maw. A langlam kitung zo lo. Hi nasep bek tawh kiawk cip. Tua pen tua zong hmu kai maw, kei hi cia ka tongtat kawmkawmna le hi ci ka et pet ciang a ei pen en pen i mindset tua taka dik taka i khelkhiat a hi dik taka blueprint khat nei ding. Tun bang kei ba kei a ding bang ken blueprint nei ta ci pak ni. Hi hi ding, hi ci hi ding in hi ta a dang a hi bel teicha mahmah hi ci pen mukhia khin ta. En tuate bel teisia a dan diang zong kikup thei hang. A hoih pen bel tua hi inn bangzah nei thei ding cih Le tua i nasep lai le tua lamah inn lamah i khel theih nang pen a kikal ah i kipinsing ding tampi om. Ci pak ni maw? Tua haksa penpen hi zia. Tua i kizawh a dik taka ei hi a nuam hi ci success ci pak ni, i aumin nang maw, i gualzawh nang a hoih ahi. Tua dan nang tua lam a i tung nang pen a nuam lo mahmah situation maw, a ci ni khawng ki-om kha thei zel. Om kul zel, om kul mai. En success nang pen lungwa comfortable lo na om. Ei le ei pen pressure kipia kei bang kei le kei hi dan a inn tawna inn zuak leng bangzah hi dan ngah ding, income ngah ding cih hong kisam le pen lungwa nyin lo. Ut lo, ut zong ut kei zong sem. En miatna piat vet lo sem ngiakngiak. Income pen dik taka si, ka income pen ka save zawh nang a ken dik taka zong cio. Cin pawlkhat Sani tini nguni cin ci pak lo Mangte mang le Sani nipi ah amau dik taka pio mang. A kei Sani nipi in lak ding ai le lak lian. Offer gelh ding. Tun zong dente hi khit ciang offer gelh ding thum. Online ah inn ten ding. Hi ciang a a pio a om man lo e maw. Sep ding om lian le pen dik taka dela cia a nuam kei zong mi teng hi nuam a sak lai taka ei dik taka kipei a i sep kul, i sep le kum 5 pan kum 10 kikal dik taka ei le a maw. Hanciam ahi le pen gualzawh ciang nuam taka mang ta ding. Kigualzawhna lamah kitung thei pan. Ka pen cian maw, the other side kitung zo pan ding. Cih zong mindset khat a ken tua kei le kei kipin ci ni a maw, kei le kei kitrain kik maw. Ci tuate zong kei hi ken bel ken da gen suak gen gop suak le ni. Hi le le, hi le le. Ya, tua ngaite ya, Mary San te na hi uh zong, Laino te na hi uh zong, Lian Kim te na hi uh zong maw taw. Dot nopna nei uh le zong den ciang ina hong dong un la maw. Gen gen phot ni na. Nai khat kan mul hun zang kei ni maw taw, tu nai lang kan zang kei ni, i hun sawt pai lo kei ni. Tu nei bel a patna hi na, tam gen lo leng zong ken cina tawm khat ciamsak kiau di na. Theisak nuam mahmah di gen lo di a ci dan na. Tuni bel a tawm khat ciamsak ni na. Tua zawh ciang na kan pai toto ni in. Tua i la lungdam peuhmah hang ina, tu a i sep theihna ding ina, bang a ia bang hang a sem ding cih tak ciang ina, rental pan ina maw taw, sum valang lut, cash flow lut ci mai maw, a inn pen amah lamah ya. Tua ciang ina inn man khang ina tua teng zong la en hamphatpih, tua ciang ina tax i tuat ciang ina zong tax benefit kingah ci mai maw, a diakdiak ina ei sung a bel tam kei ni ina siavuan khawng ahi zong, hi lawyer lam khawng ahi zong business tampi tak neite na pen maw tax tampipi a piau hi mawk ina. Tua ten inn le lo rental tampi tak a neihna uh hang, a neih sawmna uh hang pen tax a tampi tak tetta mawk ahi cianga, tua tengah tax a tampi tak lak thei mawk uh ahi cianga, depreciation tampi tak lak thei mawk uh ahi cianga, tua nei tangtang uh hi maw taw. Tua i kei mawk le siavuan khat ina, Robert Kiyosaki dena na gen kik le hang, Robert Kiyosaki ina a vengpa pen siavuan hi na, kum khat a 120,000 khawng thalawh ci ina. Ken zong tua zah khawng mah ka thalawh. Tua le nang ina bangzah ciahpih ni hiam ka cih le ken 60,000 khawng bek ka ciahpih ci ina. Ken bel 120,000 mah ka ciahpih ci ina. Nuam pha kei ci maw. Ina he. Tua pen a kikhaihna hi ina. A siavuante ahi zong bang ahi zong hi ei sum thalawh lian direct a sum thalawh lian pen tax tuanna pen sang mahmah ahi tak cianga. Tua man ina tua bang dana hi a rental sang pana a kihihna ci mai ni maw. A zong tawm khat gen nuam hiang ina tua ciang ina na gen mah i kipat theih nang pen a i lungsim mahmah zong kipuah belat kul lua hi na. Lung phot ding deihna nei photphot ding ci mai ni. Ei tampi tak pen a na semsem in tun ciang gim in a lum ci pen ci khawng maw taw. Hi mai in ai kei la bang ka suam a teng ci zong om khol lo, sum thalawh den thei ding kisa ci mai ni ei tum taka. Tua hi na tumna ngimna taktak kinei lo a kici lungtun ta lungnun ta kawp mai na nuam kisa tawh kimu biakinn kikhawm ci ciang hi na, tua cih nei lian lo i mana kici om kei hi mai na ai kip la pa mi tak ciang min pen inn hoihhoih na nei uh, lo hoihhoih na nei, mawtaw hoih na tuang uh, Na sem hiam ci leng la ei sang a zong na sep tuak khol lo, vak hialhial, vak hialhial la luin mata. Tuate khawng bang zong a sep hun sa mahmah huai hi na, tua na cih dan in a i thei lo kala pen amau inn le lo tampi apartment ahi zong multi family ci ahi zong bang ahi zong. Tua bang dan a investment bawl pen honpi khat mah ana om dan hi na i theih theih tak ciang ci mai ni, tua leitung a tawm khat i khuadak tak ciang in mi sumzon zia le mi nuntak zia pen tawm khat i gal muh tak ciang maw, tua America bang a a piang thei om lo. A piang thei ding tampi tak om ahih manin a i theih sunsun kihawm le hang. Tuipi pen khat guak in ei dawn hang zong bei lo ding ci mai ni na. In nang hih theih tawp a na hih hang a pen a deal pen a bei ding hi tuan peuhmah lo, sep ding bei ding hi tuan lo. Kei zong kei tum taka so mulun ka sem zong a pen sep ding pen a bei ding hi tuan peuhmah lo. Tua hi na, hih tawh kisai a lunglut ten zong tua dan in a ei mimal nuntakna kilauh theih nang in a hanciam le hang cih tua a gen a kideihsak hi hang in maw tua. Tawm khat ciang kikawm ni in tua hi leh, tua tawh kisai in a mi khun pawlkhat ka na at zong om sam in a, a hiang tua nong gen pen tampi tak bel a kikha ba kin pianpian hi mai in a. Tua hi leh lettui a kizang thei ding ci mai ni in a, nang bel ta sem in, inn zong kha khat a tampipi khawng ci mai ni in a, percent a zong tampi tak, listing agent zong hi thei, ahih kei leh buyer agent zong hi thei. In na inn kham pen midang, mi nautangte na i tha 10, 20 thalawhte tawh tua ta pen nang pen tampi tak khol zo, a 20% ding zong nang nei thei zaw ci mai ni. Ahi hangin a mi nautang khat, nai khat 15, 30 a ngahte in a tua zai khol ding pen baih zo, baih khol lo ci mai ni. Tua hi tak ciang na tua bang na mi nautang khat in a 20% saving ahi le la hi, ahi kei le zong a 20% tektek khol lo a dang bang sep thei om ding hiam maw, tua kipat theih nang in a inn khat bang nei tek ci mai ni. Inn khat bang nei khin ta, tua inn khat panin a inn a dang khat koici punsak thei ding, kua tawh kipawl, mi tawh kipawl ding maw, ahi le koici ding ci khat a lampi om thei dia. Tun inn neisate bang bel a tamzaw maw? Tuma kum 3 kum 4 kim a lei ahi le bel a inn uh pen amah le amah sum a khol a, sum khol a, tun i om nasa a dang khat lei nuam na hi le sum khol dingin ei sum tawh i neih le tua tawh down a nungai gen dan ma 5% maw, 3.5% maw, down a lei kik dingin hi a lui pen sapsak ding. A dang khat a thak pen a om ding. Cih ni lan om thei maw? A hiang tua hih ding lian le pen a kisam teng bang hiam ci le tua. Tua ka den a ka ci a inn tuma kum 4 kum 5 lamsam le a ne le leisa na hi le inn pen a man na khang tai. Teng khat le 50,000 na le le teng nih le lang kim man thei maw? Tua sung pana teng khat met i ve maw? Tua hi i metna i lo tua cianga i inn hi a tan bo ci ni, tulai pauh zi pen ci pak ni, 250 man le banten 80% hong tawi khia. Tua 80% pen tun 250 pen le 220 khong hi ding ai maw? Tua 220 pana na leiba, mortgage a leiba a cian lai teng dok le le. Tua dok le pen 40, 50, 60 kim, dollar 60,000 kim cian ding ai. Hong cian ding he. Tua inn lui sung pana sum ban te khia inn lui pong dingin maw? Equity lakhia kici. Inn lui sung pana sum lakhia dingin tua tawh down payment dinga zanga um a, gentehna 60,000 bang lakhia thei ding na hi leh 30, 60 lakhia dingin a hiang 30 ta kem dingin inn khat lei. Ai kei leh 30 bek lakhia phot, 60 siau lel ding, piak zahzah siau ding. Tuate pen equity pen i thohkhiat ni cianga kituat pan ai cianga. Credit line a, equity line of credit kici maw, HELOC kici. Equity line of credit la dingin 60 proof ai leh 30 lakhia ding, 30 pen nusia ding, tua cik koih ding. Tua 30 tawh inn khat lei. Tua na leina nang kipiau dingin na inn lui pen zuak vet lo ding. Inn lui na zuak le na paisate met ding. Kei zong nidanga ken tua dana tel lian lo kei cianga inn lui zuak ding mah hi sak tio. Aya tun nau, tun nungkum sawmna ka tel toto ciang na inn lui zuak tio. Ci lian e maw. Hi sapsak in. Hi sapsak in ci lian. A lui pen sapsak leng pen amah i leina zi tungtawn a tax, property tax maw, leitang man kumpi in hong phiat ai cianga. A lui sapsak leng pen a leitang man tawm se ai ve. Pawlkhat ten i omna lui ah om dingin a thak lei dingin tua sapsak zaw leng cih khawng zong ngaihsun e maw. A thak na lei le pen tuni na leina pauhzei tungtawn ah assessment kibawlin taxable value pen ki assess ai cianga taxable value ci cianga hi kumpite i etna na inn hi tanbu pen tua tawh tuat dingin leitang man pen na sapsak ahi hang sang pian ai cianga na payment pen khang kik gawp e. Inn lui a neite bel kei bang bel zuaksak nuam lo maw, zuak lo ding. Khat ah 3% maw, 5% maw, 10% maw, na down zawh zah a hoih bek khat ah down ding tuah nang hi payment a hoih bek ding khat ah sisin ding tuah a thak ah om ding. Tua lui sapsak ding. Tua khit ciang tu zaw kum khat maw kum nih nang hi kizawh zah. Sei zong a sem ei leh kum khat khat vei i lei zo kei zong kum nih khat vei maw. Amah mi khat in pen US ah leiba inn 10 nei thei. Ai cianga i vek a i deihtak i hanciam leh i vek a a kilei thei lua. Sei zong a na sem zong dena cih dan ma i sum pen deihtak a khawl a tua dan a a dang ah mawk taisak lo dingin mawtaw khawng a taisak lo dingin mawtaw pen a man kiam kiam dingin nunung ciang tu zaw kum 5 ciang a zero mile lei pen 10,000 zong man nawn lo i ciang maw. Tua lam a taisak bel lo ding mawtaw pen a tai thei liamliam tuang zaw ding inn ah inn deih zaw maw mawtaw deih zaw maw. Tua pen deihtak a kisi i lungsim ah deihtak a khensatna i neih zawh kei leh mawtaw tuang vuavua a thak tawh i tai le pen inn lei kik zo ngei lo ding bank ten hong approve lo ding i ciang maw. Hin a dang khat lei ding a kithawi ding. Hin hih a lui pen sapsak ding. A hang tua sap ding dan, a hih ding dan, koi dan. Pawlkhat in tel lo thei maw. Tua ding bel next topic ci lai ni maw. A dang na qualify theihna hih pen koi cih ding, cih zong om lai, hih a lui pen. Hih a lui pen, amah income a tam mahmah i kei leh inn nih. Hih na omna, na om laitaka pen a dang lei ding pen bank ten approve pak lo ding i ciang maw. Tua a hih theihna koi dan a bank te hi muhna a lem thei pen ding a hih ding cih pen nidang ciang kikum beh thei. A thu a pen a sum ding, down payment ding 10,000, 15,000, 20,000 kiging kik dingin a dang khat lei. Cia lui sapsak. Tua dan a kum khat khat vei ta kilei to thei. Bank ten kum khat khat vei ka inn thak, ka inn ka om nang hi cia a dang khat lei kikik thei. Tua i lei kik inn zong pen tam man lua lei lo ding. Maw, medium home price range. Ai, a latsa, a laizang. Kentena no, tusa bang hi leh, 280,000 pen a latsa inn hi kha thei maw, ai ke teng 3. Tuate val lei, a val hi a thak veva khong lei lo ding. A thak, inn thak deih taka nang teng 4, teng 5, teng 3 le lang teng 4, teng 5 man lei dingin tuan pen na kho hi da ma chuine sa maw. Kawlte pau da chuine sa na sema a bil pe nuam zaw maw. Teng 2 pan teng 3 kikal ahi ling liang khat lei lel dingin, lei toto dingin, sap sap sak dingin. Tu zaw kum 15, 20 cianga na deih inn pen tua inn tengin i inn sap man tengin piaksak ding. Tua dana win we create kici ding maw, win we ei pau ci bang leng. Tua dana pei to ding. Tua dana pei to dingin, sum a lut ding pen tua dana i bawl kei leh en pen a tam man veva tun mi pen inn hoih kidem in hi dana hi kei. Tua dan lei ding bel kei bang tha pe lo lo ci ni a selfie le. A leisa te ba tan nai lo ci uh. Tua om a, a tan a lei theihna a hanciam le a hang a lei nai lo ten a nihna a lei sawm le pen a tam man veva lei vet lo. Ahi, a hoih bek ciang khat hi ziau ding. Nidang ciang a min sap le a hoih pian ding khan li khong lei ding a maw. A kei le khan thum hi ding, basement a khan khat kibawl thei ding ci khong a kei le. No kiang a bel basement om mel lo. Basement om mel kei. Hi lam a bel om in. A kei le khan li a om deuh khong mah mi sap ciang zong a sap tampi a kingah thei ding maw. Tua dante ngaihsutna tawh, tua ei hang tam man lua, teng 3 valval man lei khol lo ding. Teng 2 pan 280 kikal ci pak ni. A thu a. Tua dan a kiman zaw deuhte lei leng. A mai lamah mi sap ding, a payment tuam, ama lamah kipei to leuleu ding, khat lei to leuleu, khat lei to leuleu, ci dana. Kipai thei ding, ci maw, in tua pen. I hanciam le kum nih a khat bel a piang thei lua, se zong sem leng. In. Kei bang bel tua dan, se zong ka sep lai zong, se zong hi lo, se zong hi lian lo ni nang kei sep bel ya. 9 to 5 hi, hi resettlement agency maw, hi refugee zum te ha da sem. Ka ngaihsut ciang a, tua lai zong a lei thei lua. A yang a dan thei lo ka ciang a lei kha lo. Cih kimu zaw ka hi ve maw, tun pen bem pan kipan lian hi leng. Ken tua mah kipan kik ding. Set zong a sem mah tua lian mah tawh sum pen khol ding. Mawtaw 3000 4000 man bek tuang ding. Tun zong ka nung deuh mahmah ka tuang pen 3100 man. Toyota Camry 2004 in, a yang ka lawmte a, 7500 ka ngah ding khat om ciang a tua 4500 zuak zalin, 3000 beh lapa zan hal deuh ma khel, ci pang ni, tua bel. Tua zah ta, ken pen, mawtaw pen, thupi sim vet nawn lo, thupi vet lo, maw. Mawtaw hoih kideih, a yang tun nang tua teng tua man ding pia inn lei zo lo liang a maw, inn khat hih beh zo lo, income create zo lo, wingui bawl thei lo, wingui a piang thei ding a hih thei lo liang a nang leiba tawh kidim a, hih ci paipai nuam zaw maw. Ai kei leh, tun pen hih dan a om khikhia phot ding a inn a nei phot lel lecin. Inn na neih khit ciang pen mawtaw pen na deih dandan a cash down a zong kisin zaw hi maw. Hi peuhmah, hi peuhmah. Inn man pen khangkhang e ciang a. Inn khat pen, ci pak len, gen beh lai leng. Kum 10 ah double thei ei ve. Pian mia maw, kum 10 ah. 6 to 7%. Kum khat a khang leh. Kum 10 ah pen, kum 10 ah pen, teng 3 a i lei tawi inn khat pen, tu zah kum 10 ciang teng 6 man ding cih dan khat ang pai ei ciang a, bang ci leh. Sum in pen man nei nawn lo ei ciang a. Hi gold standard pen, 1971 a Nixon in phiaukhia ei ciang a. Sum pen Ong kipei khia ta. Ong kipei khia ta ei ciang a, man nei lo tektek lel ding. Tua pen theihsa. Tu ni a teng 3 man pen, tu zah kum 10 ah teng 6 man ding. Tua pen ong piang ding ei maw. Tua pen tun zong nung ka lei, i lei sa tun kei a kei he. A piang sa khin, a piang khin hi lai maw. Tuma kum 5 ka leite double khin ta. Ci a, tua dawi ca, hi lamah deih taka, inn lamah deih taka hanciam leng. A utte, mi khempeuh a zong senpi khin tuan lo. A utte, a hanciam nuamte a ding maw, tua pen. A za khempeuh in zong sem lo lai ding. A sem liante bel, tua bel, tu zong kum 5 pana, ei le kithei khia lian. En pen inn man a khan zah pen kimu khia in, tua pana hong piang toto maw, kisem nuam toto. Hi peuhmah, hi peuhmah. En, ai ta, mi khempeuh hih thei lua. Kum 2 khat a hih leng, li ciang nei leng man ta. Ci maw, tua Robert Kiyosaki in zong gen gen e. Four greenhouse, one red hotel. Inn li na neih leh, tu zong kum 10 ciang, million 1 vang man ziau a ciang a, tua teng tawh nang, tua million 1 a man, a met teng tawh nang hotel khat lei thei, or apartment complex khat lei thei, down payment khat. Cih pen amau a thei lo khin ta maw, amau tua teng en zong, tua, ken zong tun ka et ciang a, tua pen man mahmah cih kei hi sepna tawh, kei hi a tuih cung tawh maw. Tua pen mukhia ka et ciang a, hih pen li ciang, mi khat in li hanciam leng a man ta. Mi khat in inn li nei thei lua. Hanciam leng, piang pah lo ding ai hang. Dena ci dan dan deih tak hanciam ding hi mai. A dang lamah lung ka kha lo ding. Hi ci dan, dang buaipih nai lo ding. A dang lamah buaipih khol lo ding, a senpi dan a pai phot lel ding. Mawtawte, na na deihte, i na deihte, i lei nopte. Tua dan a hong hanthawn nuam maw. Hi mai, hi mai. Lungdam peuhmah ei, manpha peuhmah ei. In, kei bangin tampi tak thei bei ngei. In, i hun pen nai 8 hong sat to kei, ko kiang no kiang nai 9 hi kei ta in cin nang nong vai. Nai 9. Q&A tom khat, tom no khat hong ni. Mate. Ai ve. Minute 5 khawng ai zong. A dong nuam i om dia tua sung pan live, Zoom ang kate sung pan a dong nuam i om leh hong ki unmute un lang dong di bo guai. A kikum hi le lang e, hi lan. A kikum hi ang e, he. Lut, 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 lut. Kum nuam i om ia. Mary nang dong nuam na nei ia. No, kiza kei na unmute to. Tun kiza mate. Kiza. Dena, Kei zong tua inn vai pen lunglut lua e la ka theih sawt nai lo in maw. Ya, U Mangpi ong invite le ya ka tuten zong tun a sem kiaukiau min tua dana ka theih tung hi panin hih sawm lua ina hiang a, a dan zong thei nai lo in. Dena banga le hih tax, hi lo banga rental tax na cih pen uh i kum 27 ciang, hi lo kum sima i tax file ciang a i a kiclaim thei maw tua khat a tom pakin a tel beh. Tua pen tun inn kisap ciau maw? Kisap dingin kha khat a 1500 lut ci pak ni. Kum khat a bang dai ding a tua pen. Sanga. Sanga, tali, sanga, 18. 1500, 1800 kim he. Hong hi to ciu. Tua 18 teng pen a khun piak kul lo hi zia. Piak kul lo ding. Bang ci le amah kumpi IRS hi, kumpi IRS in pen amah tax code nei in. En, ei pen mi a dinga inn om nang a pia i ciang amau tua pen. Tua dana investor te pen, real estate investor te ong ngaihsutsak mahmah ci pak ni. In a cianga kum 20 a kisap level tua zah ciang cihna in, tua zah ciang bang 27 le lang ciang pen depreciation kici ai pen nitna ci. I ni nitna ci pen tua zah ai kiclaim kik thei. Tua i claim lian ciang tua a met teng, i met teng maw, ai kizong income teng pen a vek a kha ba lianlian ai. Tua cianga nang na sapsak kawma zong a kisia ningneng om e. In pawlkhatte bang bel patau in, sap, kisia in a yang koi dana a kisia teng a bawl man tam man lua ci khawng e maw. Tam bei lua, 4000 5000 bei ding. Tua laitaka lungkia a zuak kik nuam khawng zong om ai ve, pawlkhat ten tel lo ciang. A yang tua i et lian le pen amah kum sima inn khat pen 15,000 pan 20,000 kim ka ai ciang a maw. Tu laitak bel tawm khat a kiam laitak hin a yang, sipuai hoi kik le pen ka le le maw. In 20,000 ka ci pak ni, a yang nang na bawlna na inn na sap laitaka kisia ningneng a bawl ding pen 3000, 4000, 5000 bei ding. Tua en lo ding, tua pe phot lel ding. A inn pen i mut kalam a man na khangkhang in a man khan na in zo zo lai tua a kisia a bawlna sanga maw. In tua i cianga tua teng khawng zo a veka tax siau ciang ei hi expense khempeuh kiclaim kik mang thei. Tua pana kei bang management company zang kei maw, apartment company ci pak ni ei, apartment thingte mah pen property manager kici. Tuate kiang a pen amau profit and loss in i metna le i supna sayin bawlsak ziau ei ve. In kisiatna teng amau sayin deih taka na bawl amau a bawl dingte na kha i sap man in, in sap sung pana a kisia teng a bawl man teng tua tua kha khata ong dok zel a om le maw. A kisia om lo kha ciang bel a full ang pia. Ai kei le amau pen kha simi 10% in nek sak e maw. Kha kim in sap man hi 10% kipe kha ve, 1500 le 150 kipe kha maw. Amau tua teng sayin bawlsak sitset in kum bei ciang en tua tawh. Na ong lo. Kum bei ciang en tua tawh. En kumpi kiangah tua teng claim kik e maw. Amau i sayin bawlsak. Senpi mahmah zia. Pen lauhuai vet lo. Kipat khiat ding in na kipat ding khawng ciang zong na cet na kipat taktak sawm le tua hun ciang ne lang ciang phone number thong zong kia kilut ziau thei maw. In tua koi ci ding, tua kiciang na dot nop bang a ne. Ka lunghimawh pen i khawng ong kisap a sap ding kei kha le bak lo ina a bil tua pen kigin khol mahmah zong kul ding ai ve mate tua zong. Amah a hoih pen bel kha giat ai maw. Inn sap, inn khat na neih le tua hi inn sap, inn payment hi kha giat ai. Nei khol le cin hoih ve. Ena nang emergency fund a pen, fund in emergency a sum ding pen nei khol ding. Ayang no pen koi state nei wa le? Oklahoma City, Edmond maw ka veng uh. Oh, Oklahoma City maw. In tax bang tam peuh mah ko veng maw. Oh, tua dan le pen amah ahi hoih huai deuh na yet kot Oklahoma City bek ken a zi kot thei lian lo ci ni. Tulsa khawng ah inn sap ding haksa zaw, inn sap zon ding mi ngah baih zaw ding ahih leh Tulsa lam khawng lei zaw baih phial lai zong maw. Oklahoma City ah hoih maw hoih lo cih agent tua dan a sem a experience nei khat na theih kei a invest ngam huai lian lo maw. Kigen thei lo. Amah bang pian ding tua ciang a na cih dan mah mi sapsak khin leh i tax pen khang ahi ve, property tax pen, leitang man pen khang lian ahi ve. Bang ci leh investment ahi ciang a kumpi in zong ne pai. Tua hong khang leh nang hi a sap man leh a sap man in na mortgage payment cover zo ding maw, cover zo lo ding. Tua i tuat masak uh. Tua en thei, tuatsak thei agent na neih kei leh tua pen senpi lo maw. Tua teng a vek a tel kul e, tua agent pen. Hi leh cash flow ding maw, cash flow lo ding. A met om ding maw, om lo ding. Ai kei a met lo kei zong amah le amah pay thei ding maw, pay thei lo ding. Cih teng zong om in. Ai hang a tamzaw. Tun ko khiang mang hi leh a sap ding mi kitu ziazia. Open house bawl in. Open house kibawl in, inn sap nung open house kibawl. A sap ding mi kitu. Kei bang 2017 pan tuni ciang vacancy khat vei zong om ngei lo. Lamdang e, lamdang e. A vek a kisap lian. Lamdang lua. In, tua dan khawng zaw tawm khat a tel zaw deuh maw, koi city a hoih ding maw, koi kheng a. Tun Oklahoma City bel ken thei lo, Tulsa bang bel a sap tam hi kha ding ahi ve ka muhna. Duplex khawng hi multi family kizuak om mel lo e. A sap dim ai ciang a, a neiten zuak nawn lo e maw, zuak lo cia khat kha dei ding. Ci khat kum kai ve. Ai hang tua dan zong i tel i theih nop leh i kipat patak ding ciang a management company den a ka cih dan a. Tuate dong leh inn sap ding a tam na nei hiam, mi na nei hiam. Koi dan. Inn sap ding. Amau dong ziau leng hi inn pen. Kei bang ka management company te ken khat vei ciang dong thei maw ni dang a bang. Hi inn lei leng a sap bang zah ngah ding ka. Ai kei leh nang Zillow a pai a. A dang teng phiu khia ya rent, for rent cihna mek le cin rental teng om ding ai ve. Rent a purple color maw. Kha yang yang a. Ong paw lian ding. Tua, koi yet kot teng a inn sap ding om. Okay. Inn sapna om vet lo na yet kot a pen na lei leh ong kisap lian ding. A sap ding om zihziah, for rent a om zihziah na lei lo khol lo ding maw. A om khol lo na pian ai cia na. Tua na en le cin hi kim a lei leng, hite hi za kisap, hi in hi za kisap. Tawm khat research hi kul lem maw. Tua zong thei huai cihna khat e. Tua na. Na invest tak ding leh koi yet kot a invest leh hoih ding, koi lam a hi invest ding cih zong tawm khat bel a thei pian teuh khat, puaisa no lam a ai zong maw, tuan kikum a. Puaisa te tawh kikum a deih tak a ong gaih kul pian ci ni. Tua thupi in teh. Tua hi leh mi hi dan a, inn i sapsak leh Airbnb pen koi dan a kimet zaw tam cih khat zong maw. Airbnb pen na kizawh leh hoih pia ta na lo. Ai ha tua pen hoih taka puah siset kul cio, mi tawh kidem in market pen deih taka active taka i et kul ai ve. Ai hang sum bel kingah mahmah thei, deih tang kisap le maw, kei muhna ciang a. Ai hang et lawm mahmah ding a pian kul. Tun Mangte bang siam mahmah e. Amau hi, amau pen designer mit nei ngiat om in maw. Hiti leng min om nuam deuh ding cih pen amau nai an hi kawmzawl khawng ah et lawm no no hi cia padi ka teng koih in. Amau pen cozy taka om theih nang hi dan nuam, a nop ci taka bawl thei sia hi. Tua dan a hih theih leh Airbnb pen kizo thei. Tua ciang a na Airbnb lei ding pen koi market a lei ding thupi mahmah e. Mi a busy mahmah na city a na lei leh, okay, tua tawh a busy khol lo a na lei bang kibang nawn lo. Ai ciang a Airbnb pen siam mahmah kul pian a ken mu, kei muhna in khat om, mi khat lut khin lian leh deih taka nang manga lupna ei a khin teng sin sitset a, taka inn sung deih taka na puah kul ding e maw. In tua bel umang pin no sem ngei. Tua taka ni na mu kai ciang a, aman bel gen thei zaw deuh in cia, kei muhna ciang tua in. Hoih, ai hang na sep tam e, active taka sep. Hi mah, hi mah. Lungdam e. Ai ve, Wang Pin nang kisam dan gen le cin e. Oh, short term rental tam khat gen sai leng mata. Kita kum khat khong bel sem khin ina. Tun bel tawmkhat a market slow in tua teng tawh a zuak khia kik kai ve maw? In a market slow cih zong bel amah a trend hong kilaih pian ci mai ni na ka zakzak ciang a. Nidang a bel Airbnb, hello, Airbnb cih, VRBO cih te pawl short term rental ci mai ni. Short term cih ciang ni 30 sang a tawm zaw i giah i tun leh tua pen short term a kici hi na. Tua a short term rental te pen a kiphot cil lam a kikhawm mahmah. Airbnb website ah, VRB website ah i ten nak leh kikhawm ziauziau. Ziauziau mi. In bawh cih tak a bawh hotel khawng kitung nuam piang in a, mi tawh kisawl nuam lo, kimu nuam lo, ei le ei a titan a om ding in, an huan ding in, meh huan ding in, ut hun a vak ding, hun a ciah ding, kuamah check in check out kul se lo ding cih. Tua pen a ki-ut hi. Ciang tu hun tak ciang a pen ahi hong tam ta ci mai ni, a sem hong tam ta in a. Mangte pawl le market pen tawh pan hong saturated pian ta. In tua i ciang a, dena Lawmangpi in a gen dan mah a, a trend tawm khat hong kilaih ta in a. Bang ci dia, yuyu in mawkmawk, inn khat nei miaimuai in a, koi miaimuai cih pen mi hong tung nawn khol lo. In a, a lamdang theithei ci mai ni e, gentehna lake ah bual gei ah deih tak a sukhen hoih mahmah tawh cih khawng, ahih kei leh singkung tungah inn khat va lamto ek in a cih khawng, ahih kei leh ken dang khat ah deih tak a lam in a cih te pawl, ahih kei leh tuipi gei ah cih dan pian mah ta. A lamdang ci mai ni e. Tawmkhat experience a kingah kawm ding, inn a tun miaimuai dan ahi lo a tawmkhat experience tuam kingah thei ding dan lamsang pian tawmkhat, vacation i ci hiam, bang i ci hiam, tua dan pian lamsang tawm tawmkhat a trend pai pian dan hi leh kilawm in tua i ciang a, pongman ngai ci dan a, pongman hi te pen deih tak a market i bang khat den kei kei leh a zing nitak, zing nitak a, a kibang khat hi na. A man zong kikhel kei hi na, mi zong tung khol lo thei maw. In a rating khawng zong thupi, ei a pen a rating a hoih mahmah zong kul, tua ciang Superhost khawng bang ngah leng zong, Superhost teng bang zong Airbnb bang ai leh hong lut masa sa, ei ang kilak masa cih te pawl, usapi kingah cih te pawl maw. In a rating khawng zong thupi. In a location mahmah bel a thupi hi a tawpna. Hi na, OKC khawng zong bel, sian bel um khol keng, Tulsa lian bang bel amah vacation mun hi khol lo ci mai ni, mi vacation hong pai tangtang khol lo. In vacation mi pai mahmah na mun Airbnb dan pian short term rental va nei kha le hang. Tua i level khol lo phamawh pian lel ding ci mai ni maw. Tua khat hi pian. Ci ni tua a dang nuam i om lai dia. Om mai ngei. Ken kong dong thei dia, U Mang. Ei ang dong lawm. Ya, kei sawn pu nau hi ngei zong ka mel nong mo zong thei pah lel ni cin maw, kei sawn a kimeng nai vuam bang ci phial hi na. Ken zong na min na za zel in ka un ken zel in maw. Ina, thupi thei peuh mai. Tak pan kong dot nop dena khat pen, a met gentehna i payment sanga hong kisapna tamzaw ci leng maw, tua pen kum khat a property management te bang cial leng, profit and loss hong hihsak cihna i cianga tua la gentehna kum khat te bang ei met ci mai maw, ei mortgage sanga hong kisapna tamzaw tua a met tunga tax pe lo maw, i pe dia. Income suak ei ciang maw. Pe kha vet lo. Pe kha lo, pe kha lo ding. Ei ang gen limlim kul lo dia maw, accountant tax file ciang bel den limlim kul ding maw. Gen in amau depreciation hisak ziau in maw. Tua i piak ding tax teng pen kikha va gai. Tua hanga tun inn a nei a hau mahmah i tamara hau Donald Trump bang pen. Ama inn bebek ai ding. In a thei lo ten hi pan tax pe lo kici ci a yang lak le zong piak kul lo takpi dan e. A property bebek ai ciang a sa man tawh ama condo a plaza a nei ci ci a tua te pen depreciation a man claim ziau le piak kul lo ding ai ve. Tua dan hi a pai dan. Tua le hoi e, lungdam e. Tua ciang sipuai dan taktak a, a tangzai pia hih sawm bang hi leng mete gentehna nang dena na gen bat pen mi khat in inn sawm ciang khih thei. Gentehna ni nang te, sawm val bang sawm leng i kipat limlim in bang ci di dia business entity khat form vet leng hoih dia, entity in hih vet leng business khat in hih vet leng hoih dia. Inn rental hih le pen LLC phun leng hoih maw. LLC i phun hun ding bel again tak da tu 50 val income ong om ding le LLC phun huai ta. Cio. In LLC phun ngiat ding LLC tawh nuai mah tawh a tax file a maw tat tat min nang khat pia i phun thei ve. Pawlkhat inn khat ta LLC khat ta koih lai ve. Tua bel, tua zah bel ei bel vai tawm khat tam lua in cin. LLC phuin dingin tua nuai ah nang lei ngiat ding. Taka sipuai a mailam ah hi nei sawm le pen single family zong hoih. Single family a hoihna pen appreciation maw, a man khang pen khang hanhan nai ve, single family pen. Ahi hang duplex a kici inn nih kituaite pen inn sap ding a hoih leuleu. Tuate pen a man khang vava lolo ahi hang a sap hoih si ciat ai ve, inn nih kisap ai ciang maw. Mix a nei zo le hoih. A senpi dandan. Single a om le single lei ding a kikaih le. Duplex maw, inn nih kituai khong om le, a kei le fourplex, four unit. A om dan nang hi zone na mun a a senpi dan. Lei dingin a tam pian ciang bel tua dan a, tua teng na lei khit ciang a bang pai to thei lai na ci le nang inn 10 na nei ciang a hong piang nawn lo maw. Banten lei to nawn lo hi, residential to kinga nawn lo. Tua hi le pen commercial loan lak kul ta. Commercial loan lak kul in sipuai loan ai maw. Tuate pen, tuaten pen amah na income hi nang hi ba tam ngen nawn lo. Tua na lei dik inn hi income en zia. Amah le mah kiran thei ding maw, kiran thei lo ding. Tua tungtawn a hong tawi ding ai ve. Ahi hang nang bel down payment ngen ding maw. Nang lam pan down payment kisam ding. Ci pah 20%. Hin a lian taka na se taka na hi sawm le bel. Tua dan, excuse me, no, sorry. In tua dan pai to thei. 10 a cing khit ciang a na hi beh nop le, a down payment ding a, tua apartment ahi zong maw. Na lei to nop le bel tua na neihsa a dangte single ahi zong, duplex ahi zong, tua teng zuak kik ding, a met teng pen thoh lo ding. Tua na lei kik nang a maw, inn thak, inn apartment a na lei ding le tua dan a nang big scale a maw, a nasia takpi a na hi sawm le, tua tak a 1031 exchange kicin na met, a met khempeuh tua kituin kik ding. Na inn na leisa a lui teng hi a met teng pen pek khat zong piak kul lo leuleu. Inn dang khat a nang 1031 exchange a exchange thei nai ve. Tua na exchange khit ciang tua na inn na lei kik inn pen nang sih khit ciang tu le tate na piak le amau tax piak kul ngei nawn lo. Yo, nang inn 10 nei dingin million 5 bang a met om ci ni. Tua pen nang na zuak ni a zuak ding ni 90 sunga 1031 exchange a dang khat lei lian ding. A gol zaw maw, apartment khat lei ding. Million 5 pen tua down lian. Tua million 5 na down teng pen na tate khana na piak suak le tua inn teng pen nang khanga zuak lo ding. Tua na amau zuak lo ve, a tam zaw in zuak nawn lo, a tate khanga zuak pen. Amau deih le a tate khanga a deih zuak sak pen. Tua na a piang amau min ai koih cianga pen tax piak kul lo beh lai lai, tua a met khempeuh. Tua dan a amau mang hi a pil ten tua tenga kipei in bangmah piak kul lo a, amau a sem toto thei ci ni a. Hi zaw level, entity le phone form thei lel maw. Nang bang tun hi business nang personal hi maw, entity to hi lo. Ya tua pen khonung kino form thei lel maw. He, ken bel LLC ahi maw, LLC. Oh, nang LLC to hi maw. LLC ahi e, LLC ahi. LLC S corporation hi a vek a, ha. S corporation hi in ka income khempeuh pen LLC a lutsak in, kei le kei, kei le ka zi khasum kipia, W-2 a. A cian lai teng pen 10% kickback tax piak kul ta e. A cian tet ta lian e maw. Tua khat zong om. A yang property teng a ding pen ama tax a siam ten tua ding a tattan bawlsak ven. Tua a ding piak kul vet lo ding hi e maw. Tua a dang kei poisa ka semna income teng zong pen tua sung vek a, a vek a lut ka hi mai. LLC sung a vek a lutsak. Tun bang a kipan tawm ding hi leng, ci vat ong na khat pak ning in maw, hun tom pian ite, a kipan tawm ding hi ding in a, inn lei ngei ngiat nai lo maw, lei ngei nai lo in a, LLC form photphot ding maw. Tua pan a form na lei nai kei le, form nai kei le tu phamawh lo. Na inn in income bawl nai lo ciang maw. Tun bang nang LLC tawh na ite sum leitawi le cin na LLC tawh na leitawi kul maw ve maw. Hi lo, residential ai ciang leitawi nai lo tua dan a. Hi residential property ai ciang a, hi dan a, kei hi win ngei ma tawh leitawi kai ve. A yang, ya, commercial i pai ciang bel. Commercial i pai ciang, ei hi income bangmah ngen nawn lo. Tua dan a ka cin a. Commercial khan lival, lival maw, inn khan lival a om ten na lei le. Tua hi income tengin amah le amah run thei ding maw, run thei ding, amau en ziau in, a run thei ding le bek nang tawi ding. Tua run theih nanga down payment bang a kisam ci ding e maw. In commercial i pai toh ciang pen, ei hi income tawh kisai khol nawn lo ziau e. Tua in senpi mahmah, senpi mahmah hi ziau. Tu a down payment in na nei le a man ta hi ziau. Tua na lei ding in amah cash flow hoih taka hoih, cash flow ci ta he, i win way hoih taka om maw. Nang down payment nei, man ta. A dang et om khol lo ci dan ni. Tu le nang ban e khong tuam na hi tua na personal ban lutsak mang lel maw na sum lut te na inn sap te. LLC a, LLC a te ka lutsak. Ban e khong tat ta hol maw nang na LLC. Personal tat tat ta nang. LLC tat tat ta kui. Ai, tua i man te. Tua zong thupi e, tua zong thupi e. No bang, no zong sai thum maw, no, mete. Tua thum li run kei nai lo maw. Li ta, oh. Tua sai te zong run thei lai a, takin dana dana, inn lama, kia to le cin, na sia to zo ding maw. Ahi nuam e maw, hanciam nuam e. Lungdam ei, lungdam ei. A dong dang, nuam dang to, to ni, ka ni dang ciang zong mate tua te. Na sia lo ding e. Na sia ei, na sia ei. Zang lo te guai, i hun pen pai to to mawk ina, 8:22, pat zaw nai khat cing pai na. Tuni bel tua ciang ni ci mai dia maw to. Ai, Zoom bang ka teng zong nakpi tak lungdam ina, no zong nana bang khat un la. A kik ding bel gen thei nai khang ina, kal khat khat vei nei zo hiam, ai kei le zong haksat luat le zong kal nih khat vei peuhmah nei toto ni in mata. Tua ciang ina nop tuamtuam na nei uh le zong na na ciamteh un la, na khol un la. Tua hun ciang ina zong ki bang ci dia thau kap dan ina puak ziazia, kap ziazia, dong ziazia din. Ompa nang dong ziazia ding hi mai maw. Kei le lungdam peuhmah kei le. Lungdam mahmah. Lungdam mahmah. Okay. Cil lo.